Nooo, che be... oh madonna, ero girato... Sbagliato, sbagliato, sbagliato! Mi sono una volta a parte! Levo anch'io! Oh! Ma porco zio! Sorry! Ma porco... No, no! Volevo prenderla anche... L'angolo, l'angolo, l'angolo... La sabotatura... Neanche Giulio sabota così... Volevo buttare tutti in porta... Nooo! Eccoci! Neanche Giulio sabota così!